В детской библиотеке прошло мероприятие, приуроченное ко Дню осетинского языка. Здесь ежегодно проходит праздник родного языка с участием большого числа школьников. Мы считаем своим долгом отметить значимый для всех нас праздник, отметили ведущие мероприятия. Мах фӕмысӕм ирон фысджыты, зонгӕ кӕнӕм сывӕллӕтты се сфӕлдыстадимӕ. Абон дӕр та рымбырд стӕм, цӕмӕй базонгӕ кӕнӕм сывӕллӕтты Джыккайты Беллӕйы сфӕлдыстадимӕ. Беллӕ фыссы сабитӕн аргъӕуттӕ, диссаджы хорз аргъӕуттӕ. Нӕуи дӕр сӕ фӕфӕрсут, фӕисут сӕ библиотекӕйы, фӕлӕ сӕ ноджы тынгдӕр исдзыстут. Саби куыддӕр дзурын базоны, афтӕ базонгӕ вӕййы аргъӕуттимӕ. Фыццаг ын сӕ фӕдзурынц кӕнӕ фӕкӕсынц, цалынмӕ йӕхӕдӕг базоны кӕсын, уӕдмӕ. Аргъау у тынг хъӕлдзӕг, цымыдисон ӕмӕ ахсджиаг сабийы хъомылад. Литературный вечер прошел при активном участии детей, которые посещают детскую библиотеку, являются постоянными читателями. Беллӕйы аргъӕуттӕ нӕ хауынц нӕдӕр кадджытӕм, нӕдӕр таурӕгътӕм. Ис ын йӕхи стиль. Йӕ аргъӕутты хъайтартӕ сты сырдтӕ, мӕргътӕ, зайӕгойтӕ, кӕцыты сдзурын кодта адӕймаджы ӕвзагыл. Ис ын дзы фантастикон сюжетмӕ дӕр. Цӕсгомджынӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Джыккайты Беллӕ у куыстуарзаг ӕмӕ аивдзырды табугӕнӕг. Подобные мероприятия важны и нужны для сохранения и развития литературного наследия, отметили гости вечера. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ цы ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, цы ӕвзаг ныууагътой, хай мах хъуамӕ адӕттӕм мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕн, мӕ хӕуылдӕр архайӕм. Архайын ууыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куырыхон лӕгтӕ, архайын ууыл ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ. Мӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Фӕлӕ мах алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон куыд у, афтӕ куы лӕггад кӕнит ирон ӕвзагӕн, ӕд ирон ӕвзагӕн сӕфӕн нӕй. Дети смогли посмотреть сказку на осетинском языке. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ касти. Иу хатт та къӕвда куы фӕлӕууыд, уӕд рабырыд ӕмӕ фӕндаг-фӕндаг арызт. Иудзӕвгар куы ауад, уӕд йӕ разы фӕцис фӕткъуы бӕлас. Дети исполнили песни, стихотворения, представили театрализованные постановки, а также хореографические номера. В завершении литературного вечера участники получили памятные подарки. Яна Плиева, Рауль Кочиев. Информационный выпуск «Сегодня».